Tere, head konverentsi külastajad! Tänase teema juurde liikudes, siis see teema valik ei olnud mulle päris juhuslik. Olen selle teemaga kokku puutunud oma magistritöö raames kui ka praktilise tööga ja sellest lähtuvalt siis mõtlesin ka täna natuke sellisel võib-olla Eestis mitte väga räägitud teemal peatuda. Kuid edasi liikudes, siis võlakirjade emiteerimise puhul lihtsamini öeldes on tegemist raha laenamisega. See on olukord, kus emitent, kelleks võib olla siis kas äriühing, võib olla ka riik, võib olla ka munitsipaalasutus, on otsustanud välja lasta, ehk siis emiteerida teatud ulatuses võlakirju ja teiselt poolt on investorid, kellel jällegi on vaba raha ja kes on otsustanud siis neid võlakirju osta. Ehk siis teisisõnu väga lihtsasti öeldes emitent tegeleb võlakirja emissiooni korraldamisega, raha kaasamisega ja sellest küljest on iseenesest võlakirja emissioon ja pangalaen oma iseloomult väga sarnased. Ja võlakirjadelt täpselt samamoodi nagu pangalaenudelt tuleb tasuda intressi ja on täpselt samamoodi tagasimakse tingimused, intressimakse tingimused kirjas, kuid nendest räägin kohe ka lähemalt. Võlakiri ise ongi dokument, mis tõendab võlausaldaja, kes antud siis olukorras on emitent, nõude õigust võlgniku, võlausaldaja ikkagi loomulikult on investor, nõude õigust võlgniku, kes siis on emitent vastu, et Eestis meil ei ole enam selliseid materialiseeritud võlakirju käibel, mis siis tähendab, et ei anta mingit kindlat sellist paberit selle kohta välja, vaid võlakirjad registreeritakse valdavalt praktikas EBK-s, ehk siis Eesti väärtpaberite keskregistris. Aga ka minu ettekande alguslaidil oli siis tegelikult üks näide sellisest võlakirjast, et mis võib olla ka sellisel paberkujul, kus on need tingimused kirjas. Emitent, nagu rääkisin, on see osapool, kes soovib raha laenata, kes raha kaasab. Investor on see, kes raha nii-öelda paigutab. Siis võlakirja emissioonidel on veel selliseid spetsiifilisemaid osapooli, näiteks tulenevad siis selle õigussuhte eripärast ja keerukusest, et kui tavalise pangalaenu puhul on ju tavaliselt nii-öelda kaks osapoolt, laenuandja, laenuvõtja, siis võlakirja emissiooni puhul on neid õigussuhteid õige mitu, et on üks laenuvõtja, kuid väga palju laenuandjaid, sest tavaliselt investoreid ühes emissioonis on ikkagi päris mitu. Et selles aspektist on ta pigem õigussuhete mõttes sarnane sündikaatlaenudele, kus mitu panka panevad raha kokku finantseerimiseks. Ja emissiooni korraldavad üldjuhul erinevad pangad, kitsamalt siis ka investeerimispangad, kes võtavad selle eest oma protsendi. Pangad on siis kõik, kes läbi viivad alates siis sellest, et emissiooni läbiviimiseks tuleb kokku kirjutada emissiooni prospekt. Pangad koostavad selle ja kasutavad siis tavaliselt juriidilise ekspertiisina advokaadibüroosid, kes siis omakorda veel võtavad selle eest enda teenuse eest raha. Ja tagatisagent on nüüd selline spetsiifiline nii-öelda ülesannete kandja, kelle ülesandeks on tagatiste haldamine ja vajaduse realiseerimine. Et ei ole ju emissiooni puhul mõeldav see, et kui meil on näiteks 20 investorit ja emissioonile seatakse tagatised, et nimelt saab emissioonile seada kõiki tagatisi nagu ka laenule, olgu need hüpoteegid, garantiid, mis iganes muud liigid, siis ei ole ju mõeldav, et iga investori nimel eraldi need tagatised seatakse, et on vaja sellist keskset osapoolt, kes koordineerib kogu selle tagatiste seadmise protsessi ja tagatisagent on selle ülesande kandjaks. Ja ma hiljem räägin teile ka kahest Tartu hoiulaenuühistu korraldatud või abistatud, nõustatud emissioonist, kus ka Tartu hoiulaenuühistu neist ühel
kandis tagatisagendi rolli. Võlakirja emissioonid üldiselt saab jagada avalikeks emissioonideks ja suunatud emissioonideks. Et kõige suurem erinevus siinkohal ongi see, et avalikud emissioonid tuleb kõik Eestis Finantsinspektsioonis registreerida, mis tähendab siis seda, et see protsess peab jälgima mingit väga kindlaid seadusega ja määrustega sätestatud formaate, mida Finantsinspektsioon siis kontrollib. Ja see on avalik emissioon ja meil Eestis korraldatakse väga vähe, et need tegelikult on Finantsinspektsiooni koduleht vaadata, siis neid on täiesti olematu arv. Et need on üksikud näited seal. Ja põhjus, miks ka neid ei tehta, et ühest küljest on võib-olla natukene halb mälestus, nimelt aastad siis 5 tagasi olid Eesti turul ka mitmed võlakirjaemissioonid, mis suurelt küll kapitali kaasasid, kuid sama edukalt ka põhja läksid, mitte siis tingimata selle tõttu, et projekt ise oleks halb olnud, vaid selle tõttu, et lihtsalt oligi selline eesmärk. Siis teine põhjus lihtsalt suunatud emissioonide kasuks on see, et see on oluliselt lihtsam. Ja suunatud emissiooni puhul siis on tegemist teatud erijuhtudega. Ma räägin nendest järgneval slaidil ja selle puhul siis ei pea kuskil Finantsinspektsioonis registreerima, et iga emitent võib järsku otsustada, et kui meil on siin näiteks mõni õlletootja või iganes ettevõte, et kui ta tahab täiendavat kapitali kaasata oma tegevusarenduseks, siis ta võib teha suunatud emissiooni ja ei pea ta kuskilt Finantsinspektsioonist selleks heakskiitu küsima. Siis üldiselt saab emissiooni tagada ka tagatud ja tagamata emissioonideks. See siis ongi võrreldav tagatud või tagamata laenudega. Et nagu ütlesin, emissiooniks tagatiseks saab panna kõiki tagatisi. Tavaliselt küll on need hüpoteegid, mingisugused garantiid, ettevõtete aktsiad, osad. Ja võimalikest emitentidest ma juba teile rääkisin. Suunatud emissioon ongi siis selline olukord, mida saab siis teha teatud erandjuhtudel, kui pakkumist ei loeta avalikuks. Et see on siis, kui seda prospekti pakutakse vähemale kui 150 isikule või siis näiteks igale investorile vähemalt 100 000 euro eest või siis olukord, kus on ühe võlakirja nimiväärtus vähemalt 100 000 eurot või siis viimase juhuna see, kui emissiooni maht ise jääb alla 100 000 euro. Siis siit enamus neid emissioone, mis ikkagi tehakse, on küll enamus suunatud emissioone on loomulikult suuremad kui 100 000 eurot ja nemad siis lähevad pigem selle erandi alla, et need pakutakse vähem kui 150 isikule, et keskelt läbi emissioonides ikkagi on alla 20 investori ja seetõttu on ka see kõige mõistlikum erandi valik. Ma väga detailideni siin ei lähe, lihtsalt mainin ära, et intressimakseid, siis see, mis võlakirjadelt maksta tuleb, saab emitent ise kehtestada erinevaid põhimõtteid. Prospektis võib-olla kõige tavalisem ongi kuponvõlakiri, kus lihtsalt tuleb maksta intressi, kuid võimalik on ka diskontovõlakirjad, kus lihtsalt võlakiri ostetakse odavama hinnaga, kui see hiljem emitendi poolt tagasi lunastatakse. Ja on olemas ka muutuva intressimääraga võlakirjad, kus siis on mingisugune kokkulepitud näitaja, millest lähtutakse. Võibki tegelikult kõnelda võlakirja emissioonist ja võrrelda seda pangalaenuga. Et nagu ma mainisin, pangalaen tegelikult oma olemuselt on märksa lihtsam ja üldjuhul ka raha kaasajale odavam. Et võlakirja emissiooni puhul on esiteks neid osapooli päris palju, nagu ma rääkisin, tagatisagent, emissiooni korraldaja, juriidiline nõustaja, kellele tuleb maksta. Ja reeglina Eestis meil on emissioonid ka sellised, kus intressimäär ikkagi jääb kallimaks, kui on seda tavalise pangalaenu puhul. Ja emissiooni prospekti koostamine iseenesest ka tuleks arvestada, et vähemalt 3 või 4 kuud see võtab. Avaliku emissiooni puhul võivad tekkida teatud ajalised nihked veelgi sisse, kui on vaja Finantsinspektsioonile anda iga selgituse kohta veel täiendavaid selgitusi.
ja seetõttu on siin ka suunatud emissioon igati eelistatud. Aga miks siis üldse valida võlakirja emissioon või miks üldse selle peale mõelda, on see, et pangad ei pruugi lihtsalt erinevatel põhjustel enam laenu anda. Et näiteks pankade jaoks on teatud valdkonnad võib-olla liiga riskantsed, siinkohal näiteks mõned ka nii-öelda innovaatilisemad valdkonnad, et ma tean, et näiteks ka elektritaksodel oli küllalt keeruline pankadest laenu saada, et see bürokraatia kadalipp oli lihtsalt niivõrd suur, millest läbi murda ja lõpuks siis ei olnud sellel asjal lihtsalt enam mõtet. Samamoodi võib olla ka selliste uute valdkondadele näiteks kui passiivmajad, mis samamoodi, et igasugune selline uus asi panga jaoks, panga konservatiivse asutuse jaoks võib siis tekitada selle, et pank lihtsalt ei finantseeri seda projekti. Ja loomulikult võib olukord olla ka see, et kus pank on teile juba liiga palju laenanud ja laen on juba liiga suur või siis need tagatised, et tavaliselt ka pank on tagatiste hindamisel küllalt konservatiivne ja igasuguste tingimuste seadmisel võib ta olla ka küllalt teinekord arusaamatu või ebamõistlik, siis võivad olla need pangalaenu jaoks tagatised ebapiisavad. Aga emitent ise saabki siinkohal siis, või tähendab äriühing ise või ettevõtja ise saabki siinkohal siis pöörduda täiendavalt võlakirjade emiteerimise teele. Et loomulikult igal ettevõtjal ei ole mõtet seda kaaluda enda jaoks, ikkagi see eeldab, et ettevõtjal on olemas teatud, ütleme, maine, usaldusväärsus, et siis inimestel oleks see julgus seda võlakirja osta, et ei ole võlakirja emissiooni mõtet korraldada lihtsalt võlakirja emissiooni pärast, et kui on juba teada, et on väga tõenäoline, et keegi oma raha paigutada ei julge. Aga kui, ütleme, need tingimused on täidetud, et siis on võlakiri tegelikult väga hea alternatiiv, kuidas täiendavat kasvukapitali ettevõttele kaasata. Ja eelkõige on ta hea alternatiiv ka selle tõttu, et emitent ise sellest samast prospektist, prospekt on põhimõtteliselt nagu, ütleme nii, et panga jaoks kirjutatakse äriplaan, et seal kirjeldatakse oma majandustegevused ära, finantsnäitajad, finantsprognoosid, investeerimisplaan ja see on see, mis nagu esitatakse investorile ja investor selle info pinnalt siis teeb investeerimisotsuse, et kas ta tahab seda võlakirja osta või taha ja selles prospektis on kirjas ka tingimused. Tingimused on siis need, nagu laenulepingus on põhimõtteliselt laenuleping, mis ta sõlmite, et seal on ka juriidilised tingimused, et kes kuna mida peab tegema ja nendes tingimustes, kui emitent ise emissiooni korraldab, siis emitent ise saab ka intressimäära näiteks määrata, saab ta määrata intressimaksete sageduse, on see kord kvartalis, võib-olla kord poole aasta tagant, et pankadega selliseid tingimusi saada võib olla üpris keeruline oma äritegevusele sobilikke tingimusi ja see on siin üks võlakirja emissiooni selge eelis. Lisaks on võlakirja emissioonide puhul ka täiesti tavaline, et see raha makstakse tagasi alles perioodi lõpus. Et kui võlakirjad emiteeritakse näiteks 36 kuuks, siis ka see tagasimakse toimub kogu perioodi lõpus ja seda raha saab emitent kogu aeg kasutada. Eesti võlakirjaturg on peamiselt koosneb ettevõtete võlakirjadest, peamiselt on siin kõik suunatud võlakirja emissioonid ja üldjuhul on ikkagi tegemist tagatud emissioonidega ja keskmise intressimääraga, millega Eesti ettevõtjad raha kaasavad võlakirjaturult. Vahemikud on 7–14% juures. Nüüd on siin mõned EVK andmetel toimunud võlakirja emissioonid, et mitmed, seda muidugi vist ilmselt väga ei ole näha siin, aga mitmed kapitali kaasajad on siis tegelikult olnud hoopiski panganduse või finantsvaldkonna ettevõtted, mis ei tähenda tegelikult sugugi seda, et emissioon peaks olema nende keskne, et emissiooniga eelkõige võikski ju kaasata kapitaliga mingi tootmistegevuse arendamiseks, nagu ma tean, hiljuti toimus ka kas siis sellel suvel aktsiaselts Baltika emissioon, kes rõivatööstuses, riidetööstuses tegutseb ja siin ongi, et eelmisel 2013. aastal kokku siis võlakirjade teel kaasati 95 miljonit eurot
need on nüüd EVK andmetel, et kindlasti on ka emissioone võib-olla toimunud, mis ei olegi kantud EVK-sse, et aga see informatsioon siis siin ei kajastu. Ja 2014. aasta esimeses kvartalis oli siis kaasatud maht 3,4 miljonit ja uuesti tegevused kinnisvara, mis on nüüd huvitav tegevus ka näiteks nagu tootmistegevuse mõttes on aktsiaselts UVIK, mis tegeleb siis pool nii-öelda fabrikaatide tootmisega, et nemad kaasasid näiteks siis 10%-lise intressimääraga endale laenu 2 aastaks. Kuid positiivne on see, et erinevate siis valdkonna ekspertide sõnul on võlakirjade teel finantseerimine kasvamas ja samuti kasvab erakapitali kaasamine. Et tegelikult, mis võikski olla seda võlakirjade turgu ju soodustav või edasiviiv on ju see, et meie eraisikust ütleme inimese jaoks, kellel on säästud üle, siis neil on tegelikult väga vähe alternatiive, et kus oma raha teenima panna, et pangad teatavasti maksavad väga väikest intressi, aktsiatega kauplemine on alati selline riskantne tegevus, et kus kunagi ei tea, mis sealt nagu välja tuleb ja see on võib-olla sellisele riskialtimale inimesele, et ei ole mõeldud rohkem nagu säästude säilitamise mõttes ja siis on meil ka hoiulaenuühistud loomulikult, kes pakuvad pankadest oluliselt kõrgemaid hoiuseintresse aga peale selle tegelikult sellisele konservatiivsele investorile võib-olla, kes ise ka ettevõtlusega ei tegutse ja oma raha oma ettevõttesse ei paiguta, ongi tegelikult neid võimalusi väga, väga vähe, et kus siis oma raha teenida ja võlakirjad tegelikult ongi üheks selliseks alternatiiviks, et kus iga inimene siis, kellel on vabad vahendid, saab panna oma raha teenima siis nende protsentidega, mis siin näha oli, et oleks 9 või 10% aastas, et need on tegelikult ju väga head tootlused, eriti sellistes madalate intressimääradega keskkonnas. Ja nüüd olen ma jõudnudki nii-öelda lõpuossa, et ma räägin teile natukene Tartu Hoiulaenuühistu liikmete, siis aktsiaselts Chemhilli ja Elektritakso Pärnu OÜ võlakirja emissioonidest. Et need on 2 erinevat emissiooni korraldatud siis mõneaastaste vahedega ja aktsiaselts Chemhill on siis äriühing, kelle kaubamärgiks on Bon Lingerie ja tegutseb pesu tootmisvaldkonnas ja nende puhul oli tegemist avaliku emissiooniga, ehk siis tuli läbida see sama suur kadalipp Finantsinspektsioonis ja siis ütleme, et sellest tulenevaltki oli see protsess kokku küllalt pikk. Sellest räägin ma kohe natukene ka lähemalt, kuid laias laastus teine emissioon, millest ma ka tahan rääkida, on Elektritakso emissioon, see toimus selle aasta kevadel. Tegemist oli samuti väga, väga eduka emissiooniga ja selle puhul oli siis tegemist suunatud pakkumisega, ehk siis seda said osta kõik Tartu Hoiulaenuühistu liikmed üksnes. Et oli see piiratud ring, et selle emissiooni puhul ei olnud vajalik ka Finantsinspektsiooni minna ja seda heakskiitu paluda. Nii, et siin on siis üks võib-olla vanem tootenäidis Bonboni pesupoest, et nende emissiooni prospekt siis registreeriti 2011. aasta lõpus ja kokku oli siis selleks emissiooni mahuks toona 500 000 eurot, mis nagu pakuti investoritele. Tõsi, seda kõike täis ei märgitud, kuid siiski näitas kaasatud kapitali maht, et emissiooni teel maksab raha kaasata küll, kuid võib-olla ka natukene nüüd teistmoodi. Ehk siis Bonboni emissiooni puhul oli tegemist tagamata emissiooniga, mis siis tegi tõenäoliselt, ja näiteks Elektritakso puhul oli tegemist tagatud emissiooniga. Ja isiklikult ma arvan, et see tekitas ka päris suure vahe siis investorite huvis ja kindluses. Kuid Bonboni siis peamine tegevus, nagu ütlesin, naistepesu tootmine
ja nendel on eksporditurud väga erinevates riikides ja nende tegevuse, ütleme, kapitali kaasamise eesmärgiks oligi siis tootmistegevuse müügivõrgu arendamine. Ja pakuti intressi 8% aastas ja võlakirju emiteeriti 3 aastaks, et õige pea on tegelikult tulemas lunastuse päev. Ja kokku siis müüdi neid võlakirju ligi 76 000 euro eest. Et seda siis investeerisid ka peaasjalikult Tartu Hoiu-laenuühistu liikmed. Ja ma arvan, et alustuseks ei ole see tulemus üldsegi halb nii kogemuse saamise mõttes kui ka nii-öelda mingil määral teedrajamise mõttes, sest tavaliselt emissiooni korraldajad ju on, et Bon oli siis selline emitent, kes tegelikult ise nii-öelda oma emissiooni koos Tartu Hoiu-laenuühistuga kokku pani, et tavaliselt ju emissiooni korraldajad, nagu ma ütlesin, kasutavad pankade erinevate büroode abi, et selles mõttes oli see emissioon selleks näitajaks, et ka vajadusel saab emitent koostöös siis ise sellega hakkama. Kuid nüüd elektritakso Pärnu emissioonist rääkides, siis nendel oli väga lihtne selge eesmärk. Nad tahtsid seda raha kasutada Pärnu turule laienemiseks, osta sellest 5 taksot ja koos siis takso varustusega ja pakkusid liikmetele või investoritele siis tootluseks 7% aastas. Ja selle emissiooni puhul oli meil tõesti tegemist ka tagatud emissiooniga, mis tähendab siis seda, et kõik need taksod, mis selle emissiooni vahenditest siis emitent pidi ostma ja lõpuks kostis, kuna emissioon oli edukas, siis need kõik tulid investoritele tagatiseks. Lisaks andis veel emaettevõtja garantii siis elektritakso Pärnu kohustuste täitmiseks ja lisaks andis ka elektritakso omanik ja juhatuse liige oma isikliku eraisiku garantii, mis tähendab seda, et tegelikult see emissioon oli küllalt hästi tagatud. Ja need tagatised siis seatigi kõik Tartu Hoiu-laenuühistu nimele, kes on selleks osapooleks, kes siis investorite huvides ja nimel hoiab neid tagatisi enda nimel. Ja kui elektritaksoga peaks midagi halvasti minema, siis on Tartu Hoiu-laenuühistu kui tagatisagendi rolliks ongi tagatiste realiseerimine ja siis selle raha hilisem jagamine investorite jaoks, kuid loodame väga, et seda päeva kunagi ei tule. Nii et siis emissiooniks kokku oli 95 000 eurot ja see märgiti täis enne pakkumise perioodi lõppu, et emissioonide puhul on selline olukord, kus antakse tavaliselt mingi paar nädalat investorite jaoks, kui nad saavad võlakirju nii-öelda märkida ja selle konkreetse emissiooni puhul siis oli juba mitmed päevad enne seda lõppu kõik täis märgitud ja tegelikult oli inimesi, kes veel tahtsid, meie Tartu Hoiu-laenuühistu liikmeid, kes veel tahtsid oma raha elektritakso võlakirjadesse paigutada, kuid seda ei saanud lihtsalt enam vastu võtta, sest emissioonil on ikkagi oma kindlad tingimused, sellest üle ei saanud minna ja kui ta oleks ka läinud üle 100 000, siis oleks emissioon muutunud ka avalikuks. Nii et tegelikult lõpetuseks, kuna mu aeg on ka läbi saanud, siis võlakirja emissioonide puhul võikski olla tegemist Tartu Hoiu-laenuühistu ka teatud sellise kõrvalsuunaga, sest et pakkuda ühest küljest alternatiivi nii hoiustajatele, et nendel oleks veel võimalus kuskil oma raha hoida, mida nad võib-olla kõike ühistus ei hoia, ja sealt tulu teenida teisest küljest ka ettevõtjatele, et kaasata lisaks võib-olla ka ühistulaenu kapitalile alternatiivset kapitali. Mina aga täna omalt poolt tänan ja lisaküsimuste korral saab alati privaatselt ka vestlema tulla. Aitäh!